Nyob zoo los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe ua leej txiv tsaug, kuv los qhia hmo no ib qho uas teeb meem rau peb cov khoom noj thiab. Nyob zoo, cov khoom no ces ib lub li no nws yog 2000 nyiaj Nyab Laj, lus Nyab Laj tias 2.000 đồng os. Mas kuv hais rau nej tias cov khoom no tsis dawb huv thiab. Thaum peb hnov tus ntxhiab mas qab kawg tiam sis mas nws muaj cov tsis huv nyob rau hauv thiab, nyob rau hauv daim ntaub no mas tsis yog daim nag hmo na. Daim nag hmo thiab cov nag hmo ces kuv twb muab pov rau hauv ntuj tawg tas lawm. Cov niam cov txiv, cov tij cov kwv, cov nkauj cov muam sawv daws, cov no ces peb noj ntau ces yus kub plab ntau. Yog peb rau rau siab yuav cov niam tais kuv thaj no rau me nyuam noj tiag ces yuav khov me nyuam plab ces me nyuam yuav mob tuag los yog tim peb cov laus yuav cov tais kuv thaj me nyuam noj me nyuam hauv lawm. Nej puas paub hais tias cov tais no mas nws me me li no mas nws nyias nyias mas nws ntim tau rawm mas nws cov kab mob phem qe tsis dawb huv hauv mas nws muaj rawg zog xwb. Kom nej to taub kuv twb tso li lub tais no li tias plaub tais lawm, ces daim ntaub no kuj los tawb tag no, twb los zoo li no, yog cob tsis yog cob, yog ntawv tsis yog ntawv. Ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe no ces kuv ntaj hab los qhia peb txuas ntxiv no thiab xwb. Yog hais tias nej hnov lawm mas txhob yuav cov tais kuv thaj no rau me nyuam noj ib zaug ntxiv li lawm. Cov tais kuv thaj no peb hnov tus ntxhiab mas ntxim qab tshaj, tiam sis koj muab tso li no mas vuab ruab thiab qias neeg tshaj plaws hauv Yexus Khetos me na. Yog koj pom thiab koj paub mas cov tais kuv thaj me me ntawm no ces nws ib lub nyias nyias li no xwb, lub ne mas nws muaj yog ib lub txiv, yog kua txiv duaj rau hauv, ntxim qab tshaj plaws li tiag. Cov niam tsev ntseeg, cov txiv tsev ntseeg, cov kwv tij ntseeg, cov nkauj muam ntseeg, cov tub hluas ntxhais hluas ntseeg, koj saib lub no mas ntxim qab tshaj plaws, ntses mas ntshiab tshiab huv huv si os. Yog koj muab ib daim ntaub coj los laub ob tais peb tais plaub tais rau koj tso tawm los mas zoo li cov koj pom hauv no no. Cov daim ntaub los cov dawb dawb phem phem qia hauv mas yog cov tais no. Kuv muab cov niag tais nyias nyias no xwb ces ib lub 2000, 2.000 đồng tiền Việt Nam xwb na. Ces kuv xav hais rau peb tias ntawm tus Tswv Yexus Khetos npe txij lub sij hawm no yog nej pom thiab nej to taub leej twg tsis ntseeg cov lus kuv hais no los kuv ntaj hawb qhia thiab hais no los kuv thov caw nej mus muab ib daim ntaub, yog cov ntaub xwb, nej mam mus yuav tau cov tais kuv thaj ntawd los nej mam muab lim muab zuaj cov kuv ntawd txawm tas mus ces nej yuav pom tias hauv daim ntaub los dab tsi rau hauv ntag na. Mas nyob rau hauv daim ntaub nej pom no ces kuv twb muab cov plaub tais cov nyias nyias ntawd coj los laub ces kuj tsis huv thiab yom, kuj muaj cov khoom dawb dawb no ces cov no ces koj tev ces ib yam li koj tev plhaub qe xwb tiam sis mas cov niag noj tsis tau. Kom peb paub tias cov nag hmo kuv qhia ntawd mas cov nag hmo mas cov tej thooj tej thooj lub taub tes mas cov ntawd hlawv tsis kub hnyiab li thiab os. Kuv muab choob ntawm ib tug pas mas tus pas kub hnyiab tas ciaj ncaig lawm tiam sis mas cov khoom koj tsis kub hnyiab li, twb tsis cawm thiab no na. Yog tias nej leej twg tsis ntseeg cov lus kuv hais no los kom nws mus yuav nws cov tais no los nws mam laub thiab mam sim nws thiaj paub. Qhov no yog qhia kom peb paub es yog leej twg hnov lawm no ces txhob mus yuav cov no rau me nyuam noj ib zaug ntxiv lawm, yuav khov me nyuam plab ces me nyuam mob plab ces khub plab nyuv quav ces nyuam mob tuaj tuaj ces tuag xwb ntag. Thaum tuag lawm ces yus ho mus quaj quaj hu hu los me nyuam tsis los tim yus cov laus no, yus yuav tais kuv thaj me nyuam noj me nyuam haus xwb na. Cov no nws muaj txhua txhaum thiab muaj kab mob nyob tiag tiag li na. Yog leej twg ntseeg Vajtswv Yexus es mus tseem mus yuav cov no ces noj tas ces tuag xwb na. Los ntawm sab nqaij tawv hauv sab ntug plig ntawm tus Tswv Yexus Khetos npe na. Qhia peb paub li ntawd xwb. Kuv ntaj hawb los qhia peb los ntawm tus Tswv Yexus Khetos npe los xaus nyo xwb. Muaj cov no muaj tsib tais ces kuv muab li tias plaub tais los laub ces kuj tsis huv thiab, ces kuv kuj tsis noj no thiab. Ces yav tas los tsis paub mas kuj noj noj, tiam sis nyias kuv paub es kuv tsis ntshaw cov noj lawm, nyias dab kom yus nqhis nqhis mas dab muab tshuaj txhaum rau mas kuj twb taug mas lom yus tuag xwb. Yog yus noj ntau ces khub plab tuaj ces mus pab xib mus yib xeeb, mus thej maum nai maum kws tshuaj kho los yeej kho tsis tau los tim noj cov niag khoom no tsis huv no los tua yus tej plab nyoog quav siab ntsws plawv raum ces yus tuag xwb na. Tej no tsis haum Vajtswv siab, tej no tsis dawb huv ces peb txhob noj ntxiv lawm. Ntawm Yexus Khetos npe, ua leej txiv tsaug na, peb mam sib ntsib lub sij hawm, nyob zoo ntawm Yexus Khetos npe thov, Amees.